Komu się nie uda przypomnieć, jak się zwał ten kraj, w którym panował książę Brudas. Było w tym kraju wiele miast i choć już nie ma śladu po nich, wiemy, że władca zamek miał w stolicy państwa w Obrudonii. Ponoć w tym kraju były wsie takie, gdzie ludzie żyli schludnie, ale stolicą został gród, w którym od lat było najtrudniej. Nikt się nie kąpał w grodzie tym i nigdy nie mył rąk i twarzy, a po ulicach krążył tłum, niby korowód koniarzy. Gdzie rzucisz okiem brud i brud i tak ogromne sterty śmieci, jakby ich nie wywoził nikt, co najmniej już od 300 lat. A gdy nad miastem siąpił deszcz, wnet się rozlegał straszny lament, bo bulgotała wokół maź jeszcze czarniejsza niż atrament. A książę z baszty w zamku swym spoglądał na ten świat dokoła i co dzień gniewnie marszcząc brwi marszałka dworu wołał. Głos księcia wśród krużganków brzmiał surowo i donośnie. Marszałku, do mnie! Popatrz, czy już rzepa mi na uszach rośnie. Niestety, książę, jeszcze nie. Nie widać nawet śladu rzepy. A ja coś czuję. Możeś ty jest zezowaty albo ślepy. Skądże, książę, ja mam wzrok bystrzejszy od sokoła i ręczę, że na uszach twych najmniejszą rzepkę dostrzec zdoła. No dobrze, już na ucztę czas. Pomóż mi wstać i podaj rękę, bo słyszę, że na moją cześć chór śpiewa miłą mi piosenkę. Niech płynie pies, niech płynie pies, niech płynie pies, na księcia cześć i niechaj grom podzwoni. Niech żyje nasz książę pan, niech żyje nasz książę pan, ozdoba Obrudonii. I niech wyświadcza już od lat, kiedy był bardzo, bardzo młody, przestał się myć, bo kiedyś pał beczki pełnej beczki wody. Więc złożył ślub, że nas podrób, więc złożył ślub, że nas podrób. Choćby miał biedę krepacz, niech będzie my, zwykłoszu aż, wyrośnie na nich rzepa, wyrośnie rzepa, wyrośnie na nich rzepa. Minął rok, któregoś dnia książęcy okrzyk przerwał ciszę. Służba! Medyka wezwać tu! Chyba ogłuchłem. Nic nie słyszę. Już jestem, panie, choć bez tchu po schodach wbiegłem z wielkim trudem, lecz nic nie widzę. Uszy twe zarosły całkowicie brudem. Co mi wyrosło? Głośniej mów, bo skóra każe się przetrzepać. Przyjrzyj się dobrze, może już na uszach mych dojrzała rzepa. Aj, bo nic nie mów, lepiej mi spod dasza lustro tu przynieście. Nigdy nie widział twarzy swej, więc niech obejrzę ją nareszcie. Masz, panie, lustro, przejrzyj się. Wyglądam gorzej niż straszydło.
Któż mnie wyleczyć zdoła? Któż? Po prostu woda oraz mydło. No cóż, niech będzie tak jak chcesz. Nie widzę żadnej w tym przeszkody, by się namydlić jeszcze dziś i na chwileczkę wejść do wody. Oj, to nie będzie prosta rzecz. Twój rozkaz dawno każdy zna już. Ty przecież zabroniłeś sam wyrabiać mydło w naszym kraju. Rozkaz ten. Od dziś niech z nim się nikt nie liczy. Tymczasem zaś wprowadźcie mi 100 wozów mydła z zagranicy. Na kąpiel mam ogromną chęć i taka wzięła mnie ochota, że za wóz mydła dam aż 5 sakiewek pełnych złota. A teraz gońcy, śpieszcie w świat i głoście wszędzie me orędzie. Kto chce fortunę zdobyć, niech czym prędzej z mydłem tu przybędzie. Mieszkał w czasach tych w Warszawie, tuż przy bramie Grodzkiej, kupiec wielce szanowany, Hilary Zabłocki. Gdy dotarło doń orędzie władyki Brudasa, zatarł dłonie i zawołał: miła dobra nasza! Monotonne życie w mieście już mi dawno zbrzydło. Czas wyruszyć w świat nareszcie, zwłaszcza, że mam mydło. Mam co prawda zapas skromny, lecz gdy go potroję, całe złoto obrotowi wpadnie w ręce moje. Nie powiozę mydła w wozach, lecz jakem Hilary załaduję cały towar na rzeczne Kanary. Zamiast wlec się po bezdrożach, po wiślanej toni pożegluję tak, że pierwszy będę w obrudoni. Słów na wiatr nie rzucał nigdy, więc dotrzymał słowa i przez 3 dni 3 galary mydłem załadował. Tłum się zebrał na przystani, padają przestrogi. Przykryj mydło, bo cię może złapać deszcz pół drogi. Uważaj na mielizny! Wiem, drodzy sąsiedzi, że kto z nas nie ryzykuje, ten w kozie nie siedzi. Lecz popatrzcie na to niebo, na błękitną wodę. Taka jasność zapowiada słoneczną pogodę. A poza tym mam ze sobą wytrawnych żeglarzy. Wiem na pewno, że nic złego nam się nie przydarzy. Hej, kamraci, odpływamy! Czas się żegnać z lądem! Niech galary nasze Wisła niesie wartkim prądem! Już czas, popłynął świat, nieznany świat daleki. Już czas, niech zagębnie przyjazny wiatr, niech szują fale rzeki. Głębiej niosła, by nas Wisła niosła, o błękitnej toni, Już nóż, odbywa smut,
Polski pył przystani. I wprost, niesie nas prąd, galarem chnął, Warszawa już za nami. Głębiej wiosła, by nas Wisła niosła o błękitnej toni. Podróży, a już niebo ponad Wisłą zaczęło się chmurzyć. Wiatr się zerwał i przypędził chmurę taką czarną, że natychmiast całą ziemię gęsty mrok ogarnął. Potem grom gdzieś blisko trzasnął, niby bić ze srebra, i na mydło Zabłockiego lunęło jak z cebra. Wkrótce ludzie zobaczyli rzeczy niesłychane. Mydło zmieniać się zaczęło w gęstą, białą pianę. Powstała ślizgawica taka, że załoga już nie mogła bez oparcia stać na własnych nogach. Gdy ktoś pragnął krok postawić albo unieść wiosło, wnet na mydle jechał, jakby stok koni go niosło. A tymczasem na galiarach rosły góry piany. Ludzie w pianie wyglądali jak śnieżne bałwany. Każdy krztusił się i kichał, krzyczał gromkim głosem. I choć to nie było miłe, puszczał bańki nosem. A tu piany wciąż przybywa, cała Wisła w pianie, więc na brzegu tłumy praczek urządziły pranie. Dnia trzeciego, gdy deszcz ucichł, gdzieś koło obiadu, na galarach już po mydle nie zostało śladu. Się umknąć spod deszczowej młocki, lecz nie myślcie, że się łatwo poddaje Zabłocki. Mnie do zmiany własnych planów nic nie zdoła skłonić. Za dni parę znów wyruszę prost do Obrodoni. A że wyszła na wierzch prawda, niby z worka szydło, że najlepiej wozić lądem, a nie wodą mydło, więc tym razem niech mnie traktem wiedzie los łaskawy. Zanurzajcie wiosła głębiej, wracam do Warszawy. Już czas, popłynąć w świat, nie
Choć Zabłocki do stolicy wrócił rano w piątek, do wieczora zdążył sprzedać dom swój i majątek. A w sobotę po południu miał na wozach prawie caluteńki zapas mydła, jaki był w Warszawie. Stoi 100 ładownych wozów na ulicy Brzęki. Konie szyje wyginają jak czarne łabędzie. 100 woźniców trzyma lejce i czeka komendy Zabłockiego, co w karocy ma przejechać tędy. Oto zbliża się karoca, już po bruku dzwoni, dzwoni. Jazda za mną, przyjaciele, nie żałujcie koni. Zanim noc przykryła niebo granatowym skrzydłem, już daleko od Warszawy były wozy z mydłem. A Zabłocki uśmiechnięty podśpiewywał sobie: jeśli podróż się powiedzie, to nieźle zarobię. Za mydełko tyle złota wezmę od brodasa, że tym złotem się napełni calutka kolasa. Poszczęściło się tym razem panu Hilaremu. Wprawdzie deszcz gras pokropił, ale nikt nie przemógł. Szybko dni mijały w drodze i czas się nie dłużył, aż dotarła kawalkada do celu podróży. Pierwszy wjechał do Grodziska Zabłocki w kolasie. A tuż za nim 100 woźniców wprost na rynek pcha się. Tu Zabłocki zdębiał, nagle oczom przestał wierzyć, gdzie nie spojrzy dookoła. Pełno mydła leży. Cóż ja widzę, skądże tutaj mydła taka masa? Ej, Sangrecie, jedź natychmiast do księcia Brudasa. Książę Brudas przyjął kupca w kolumnowej sali. Witaj, kupcze, co przywozisz? Czym się chcesz pochwalić? Sprawa prosta, mości książę. Zgodnie z twym orędziem 100 ładownych wozów z mydłem ustawiłem w rzędzie i przywiozłem do twych włości z niemałą ochotą, aby mydło jak najprędzej wymienić na złoto. Przykro mi, mój przyjacielu, że po tylu trudach sprzedać mydła w żaden sposób tu ci się nie uda. Bo przed tobą tu już byli kupcy z Czech, z Wenecji, z Niemiec, z Danii, z Macedonii, z dalekiej Szwecji. Byli także i z Italii, byli Francuzi. Nakupiłem tyle mydła, że mam w skarbcu guzik. Ale nie miej do mnie żalu, bo się musi zgodzić z tym, że kto przychodzi późno, ten sam sobie szkodzi. Prócz guzika nic darować nie mogę nikomu. Krótko mówiąc, jedź z tym mydłem z powrotem do domu. Jak się później potoczyły Zabłockiego sprawy, trudno zgadnąć, ponoć wrócił z mydłem do Warszawy. A że tam na każdym kroku gromki śmiech go wita, dnia pewnego dosiadł konia i ruszył z kopyta. Czy się udał hen za Dunaj, czy też jeszcze dalej, nie udało się nikomu już nigdy ustalić. Gdy w Warszawie o tych sprawach doszła wieść do króla, król rzekł: trudno nad Zabłockim zbytnio się rozczulać, ale warto to opisać gdzieś w zamkowym skrzydle, by pamiętał lud, jak wyszedł Zabłocki na mydle. Trudno na Zabłocki zbytnio się rozczulać, ale warto to opisać gdzieś w zamkowym skrzydle. Pamiętał lud, jak wyszedł Zabłocki na mydle. Pamiętał lud, jak wyszedł Zabłocki na mydle. Pamiętał lud, jak wyszedł Zabłocki.